no uas kuv yuav txuas ntoo na. Kuv tuaj txuas ntoo hnub no rau ntawm no. Nej pom kuv txuas ntoo no na, tus kav yog tus no na. Kuv yuav hliav qhov no. Hliav kom zoo li no na. Ces thaum tau ces muab coj los piv qhov no, muab txiav no. Koj yuav ob lub los yog peb lub pob no xwb na. No na. Ces txiav qhov no no. Ces koj yuav ib yam ntoo li no xwb. Ces koj coj piv rau qhov ntawm no, hais tias yuav ntev npaum cas ces koj mam li hliav qhov no. Hliav tau qhov no no zoo lauj no ces koj muab tus no phua qhov no. Muab phua qhov no na. Muab phua tau no ces koj mam coj los piv qhov no. Koj piv qhov no ces koj mam phua qhov no thiab. Koj txhob phua sib ncaj os, koj phua sib ncaj ces tsis zoo, koj tsum phua kom txhob sib ncaj. Ces koj mam li muab qhov no npuj li no rau, ces sab no mas kom daim tawv no yuav tsum npuav tib yam nkaus li na, tsis pub qiag os. Sab no no ces nws txawm ua cas los kav liam, tiam sis sab no mas nws yuav tsum npuav kom zoo no na. Ces thaum zoo li no lawm no ces koj mam muab txoj hlua no coj los pav rau, muab txoj hlua coj los pav no rau no. Koj muab pav kom ruaj ruaj na, pav ceev os. Ces thaum koj ua tau li no lawm no ces nws muaj ib co xim na, cov xim no mas xim dub dub os. Cov no mas ua kom xam phaub kom tsis txhob ua, nim no ua cov xim zoo no na, kom tsis txhob, cua txhob nkag tau rau hauv na. Coj los pleev rau qhov ntawm no. Pleev qhov no ces muab pleev no rau kom cua txhob nkag rau hauv qhov khoob no na. Pleev saum no. Ces koj ua tau li no lawm no ces kav liam no xwb ces hnub puav li txog caij uas yog hais tias thaum koj txuas no na, es cov ntoo no nws yeej hlav hlav nplooj lawm no ces li ib as thiv ntau tom ntej no xwb ces nws yeej hlav li na. Ho yog hais tias koj txuas rau lub caij uas cov ntoo tsis tau hlav nplooj no ces koj txuas tau nws ntev os, nws yuav tos kom txuas kuj txog cov lub caij uas nws hlav nplooj lawm mas nws thiaj hlav na. Ho yog hais tias tsis txog lub caij ntawd ces nws yeej tsis hlav li os, nws yuav tsum tos txog nws lub caij nws hlav thiab no na. Mas kev txuas ntoo no mas yog hais tias koj ua txuas kam lawm ces yeej yooj yim xwb na. Ib hnub twg no koj xam maj txuas tau li uas 100 los yog 100 tsob los yog xya yim caum tsob ntawd tau ib hnub na. Ho uas yog koj tsis txawj txuas es koj ua tau tsis haum ces ib hnub no ces koj tsuas txuas tau 30 tawm tsob 20 tawm tsob xwb os. Rau qhov koj pheej los mus hliav tsis haum ces nim no uas koj siv sij hawm ntev ntev na. Ho yog hais tias koj ua nim no txawj hliav lawm es koj hliav tau haum es koj hliav sai sai ces tej hnub koj xam maj txuas tau 100 tawm tsob na. Yog tias txuas hauv uas nim no uas av li no es ua no na, txhob yog mus txuas loj loj saum tej, ho yog tias koj txuas hauv av li no xwb es lawv yeej cog cov, koj yeej cog cov uas hauv paus zoo zoo li no lawm es koj cia li tuaj txuas xwb no ces 8 xuab moos twg no ces koj txuas tau li 100 tawm tsob na. Ces yog hais tias lawv cov uas, lawv cov lawv txuas es nim no lawv cov lawv txuas es lawv tsis yog ua raws xuab moos ho yog lawv txuas raws kav no ces nim no ib tug kav no ces tej zaum lawv yuav li txuas ib lub hauv paus li ib tug kav no xwb na, ces lawv yuav li 2 dollar 50 los rau tej ntawd na. Mas lawv txuas ntoo kim heev os. Txuas no tsis yog txuas pheej yig na, txuas ntoo kim heev os. Ho yog lawv txuas raws xuab moos xwb no ces lawv tsuas them raws xuab moos ib yam li uas ntawd thiab xwb. Mas kev txuas ntoo no mas nws kuj nyob ntawm neeg txuas thiab os. Tej tus mas nws txuas tib yam tab sis nws txuas ntoo tsis tshua ciaj zoo na. Koj txuas mas nim no ua koj txuas ib, koj txuas mas nws tsuas ciaj li 20 rau 30 percent xwb. Ho yog koj txawj txuas lawm no ces yeej tsis muaj ib tug 100 percent li na. Txuas ntoo os, nws yuav tsum yog li uas 95 percent tej ntawd xwb os, nws yuav tsum muaj cov tuag thiab na. Mas kev txuas ntoo no mas kuj yog ib qho nyuaj nyuaj kawg nkaus li thiab. Tej zaum qhov tuag ntawd mas nws tsis yog qhov ua cas, tej zaum niag kav ntawd koj twb tsis paub hais tias nws twb tsis zoo na, ces koj cia muab coj los txuas na, ces nim no uas yog ntoo ntawd cia li tsis hlav li. Tej zaum koj muab coj los, cov ntoo ntawd koj coj los cia ntawd hauv tub yees ntawd ces nws twb lwj lawm los muaj na. Mas cov ntoo no mas ua ntej thaum koj yuav txuas no mas yog hais tias koj txuas rau lub caij uas ntoo tsis tau hlav nplooj li no ces koj mus txiav ntawv saum tsob ntoo coj los txuas xwb los yeej ciaj na. Tab sis thaum yog koj xav hais tias lub caij ntawd koj tsis muaj caij txuas na, es koj ua txuas es koj yuav siv sij hawm ntev koj mam txuas no ces koj tsum tau mus txiav cov kav zoo no. Cov kav no mas kav ib xyoos xwb os. Cov kav ib xyoos, cov no yog cov tsaib no thaum lub caij no hlav hlav es los mus txog rau thaum lub caij tam sim no xwb os. Koj mus txiav cov kav no coj los txog ces koj muab nas xi phem coj los ua nim no ntub dej ces kom ntub ntub ces txhob ua siv kua lawm thiab os. Thaum koj muab ntub tau mas siv kua lawm thiab koj muab nim no nrog ib pliag kom cov dej ntawd mus kom tas ces koj muab lub hnab los qhwv, lub hnab, hnab yas, hnab khib nyiab, hnab tsis xwb peem, coj los qhwv rau ces kom ntos kom txhob cua txhob nkag hauv os, ces koj coj tso hauv tub yees. Koj txhob coj mus tso rau xaab uas txias txias, qhov nab kob na, koj tso rau sab txias txias no xwb. Ces koj mus tso li ntawd no ces thaum twg lub caij ntawd nws twb yeej hlav nplooj lawm os, tab sis mas koj tus kav no nyob hauv tub yees tsis tau hlav na. Vim rau qhov tias nws tsaus tsaus ntuj thiab koj muab qhwv ntawd ces nws tseem tsaug zog lawm ces nws tsis paub lub caij sab nraum no hais tias lub ntuj no ua li cas lawm na. Ces nws pw hauv nws lub tub yees hauv xwb na, ces nws tsis paub tias lub ntiaj teb no nws tig mus li cas lawm los yog nws huab cua tig mus li cas lawm no ces nws yeej nyob hauv ces nws yeej pw hauv li os. Coos kuaj txog li ib lub hlis tom qab los tej ntawd mas nws mam li, tus kav no mam hlav nplooj hauv tub yees na. Ces thaum hlav nplooj no ces tsis zoo thiab ces koj tsum nqa tuaj txuas thaum lub caij uas tseem zoo li no xwb no na. Mas kev txuas ntoo no ces xab maim no ces muaj technology zoo zoo lawm ces nyias yeej txawj txawj txuas nyias lawm thiab. Tiam sis mas ib leeg ho txawj txuas ib yam thiab no na ces kev txuas ntoo kuj yog ib qho uas hauj lwm nyuaj thiab. Koj tuaj nim no uas ua li no ces koj yeej, yog koj txuas av no ces koj yeej tuaj txhos caug ib hnub ib hnub no yeej sab kawg thiab. Ho yog koj ua ib yam lawv muaj cov ntoo laus laus es lawv xav muab pauv es lawv kom koj tuaj txuas xwb no ces koj tsuas khoov ces mob dua xwb. Ho yog tias koj zaum ib hnub, koj sawv ib hnub ib hnub, txhos caug ib hnub no mas yeej sab yus kawg thiab os. Tab sis txawm li cas los tej laus yeej piv txwm piv lug hais tias nyiaj txiag nyob tsis ke txiv qaub nyob nroo siab ces khwv nyiaj lawm ces yeej yog ib qho uas nyuaj nyuaj tsis yooj yim li uas yus xav. Yog hais tias khwv yooj yim ces sawv daws yeej tsis txom nyem, yeej muaj nyiaj muaj txiaj, tiam sis mas yeej yog hais tias ib qho khwv nyuaj nyuaj thiab sawv daws thiaj txom txom nyem thiab. Tus neeg txom txom nyem los yeej yog nws yeej muaj ntsis tau zoo nyob zog thiab. Tus ho tias khwv khwv los tus ntawd nws yeej khwv dua tab sis mas hu tias nyiaj txiag nws yeej tau siv zog thiab no. Peb ua neej nyob lub ntiaj teb no ces dab tsi los yeej kawg khwv xwb na. Nej Zoo li peb Hmoob es ib txwm es tej laus tej ntse hauv toj es mus ntiav tub coj xais tuaj foom, lus mas tsuas tiav npliag lias mus ua dab tsi xwb los lawv tsis tau hais tias lawv foom tas lawv kom yus tau noj os, lawv qhia kom yus tuaj khwv xwb os. Ces lawv qhia tas koj tsis khwv ces koj yeej tsis tau noj na. Lawv qhia tas koj tsis khwv ces koj yeej kawg pluag xwb os. Mas luag twb hais tias kom yus ua dab tsi los kom yus yuav tsum khwv yuav tsum ua, tsis txhob mus nyob tsis txhob mus nrog luag twm txiaj yaum pov. Tej ntawd ne lawv twb qhia ntawd. Xab maim tom qab no mas lawv ib txhia lawv tsis kam lawv tsis pub koj hais fab ntawd lawm os. Lawv hais fab kom koj tau noj tau haus xwb xwb li ntag, ua dab tsi mas ua kom nce tes xwb xwb ntag no. Tab sis mas qhov ntawd nws tsis vawj rau yus li na. Qhov twg los yeej yog qhov tias yuav tsum yog yus khwv xwb os. Koj tsis khwv ces yeej tsis laib noj li, koj tsis khwv ces lauj kaub mov yeej kawg nqhuab xwb na. Qhov no kuj yog ib qho uas nim no kev khwv noj khwv haus xwb. Yus tsis txawj khwv ces yeej tsis tau noj li na. Tsis txawj khwv ces yeej kawg hais tias yoo xwb os. Txawm li cas los kav liam, peb ua tau li cas peb ua li ntawd na. Peb ua neeg nyob ntiaj teb no ces nyob ntawm nyias xwb, txoj kev khwv, nyias khwv nyias mus ib yam. Cov hluas xab maim no ces lawv muaj ob hom na. Ib hom ces lawv xav mus nyob hoob kas hoob kaus, ib hlis no ib daim tsheb twg no tau txog peb plaub phav. Tab sis cov hluas ib txhia ces lawv xav ua nim no noj dawb xwb ces kawm ntaub kawm ntawv tiav los txog los, kawm ntaub kawm ntawv tiav los txog los yeej los ua tsis tau ib yam dab tsi ces los nyob tom txaj tua nkees ces kom niam thiab txiv lawv ua zaub ua mov rau noj xwb no. Ho ib txhia mas lawv mus khwv khwv los mas, xaum vas thiv lawv los nyob mas lawv los sib tham mas koj tau nyiaj ntau npaum ub kuv tau nyiaj ntau npaum no no ib txhia na. Ho ib txhia ces tsuas tham tias koj tua nkees yeej pes tsawg kuv tua nkees yeej pes tsawg no xwb na. Ces xab maim hluas nim no mas hab yam twb tsis piv cov laus lawm thiab na. Ok, kuv cov ob hnub kuv tuaj txuas txuas na, tsis no hlav li no na. Kuj yog hlav zoo kawg nkaus, nej saib. Sab nram no los hlav kawg thiab, puag tod li na. Meskas hais tias professional no ces yog zoo li no ntag mas ciaj txhua tus na. Ciaj txhua tus ntag. Ua ntoo no ces thaum uas hlav li no lawm ces koj yuav tsum tuaj muab cov, koj tsum tuaj muab cov no, nim no uas cov no dawb pov tseg na. Koj tsis dawb cov no ces lwm hnub cov no loj tshaj tus saud os. Tus saud yog tus qeej na, ho cov no yog cov nim no nrawm ces nws lo zoo tshaj cov saud na. Yuav tau sij sij hawm tuaj muab lov cov no kom tag pov tseg li no rau ces thiaj li na. Tsis ntev kiag xwb na, tau ib hlis nkaus, ib hlis los ib hlis ntau me ntsis no xwb, twb luaj no tag lawm. Ces txog ntua lub caij 11 12 hlis ces txij nkaus txoj hlua puag saum no, txij nkaus txoj puag saum no li. Ces hnub puav ces qhov no tag no no ces tuaj xyuas seb cov no seb tus twg yog tus hlav zoo nkauj tshaj plaws na. Piv txwv li tag nrho cov no ces tus no yog tus zoo nkauj tshaj plaws, muab cov no dawj pov tseg tab sis tos kom ib nyuag loj zog tso. Koj muab dawj no ib co tuaj ces muab ntsawj ces vau, nws dhas thiab ces ho xiam thiab ces tos kom ib nyuag loj zog me ntsis es kom nws khov, lub hauv paus khov, lub qia ntawd khov ces mam li nim no uas tuaj muab txiav kom tas tseg ib tug ib tug ib tug ib tug xwb na. Ces lub 12 hlis ntuj tom ntej no xwb ces nto plaws puag saum txoj hlua saum no lawm. Loj zoo kawg nkaus na. Kuv coj nej mus saib no tag, ces kuv ho yuav coj nej mus saib cov uas thaum ub uas nim no kuv tuav tuav puag saum ntsis ntoo na, es saib zoo li cas na. Mam coj nej mus saib seb os. Ces cov no kuv coj nej saib no na, qab zoo kawg nkaus li na.